Nini Mokol Naisikma nugo Nini Hamjakma Hnui Sini je Bwkhwk Parmita Reang Rwchap Mano singer inke bini Rwchapmung no Tipra Idol Season 2 je Bwkhwk belaikana khanato ke Rwchapkha narka je body sono Rwchapmung Rwchapkha inke Rwchapmung belaikana khanatokha je Bwkhwk Parmita Reang ni khorang no kosola haike no Rwchapkha narka gai mari kising song norok or je Rwchapmung no bahai ungjaka comment box thang comment khlai sadi tamake o je Bwkhwk je Rwchap mani bini khorang bai kosol to ungkha hinba bo bwsakang final Tipra Idol je season 2 bo kaplai kuk da ngai norok tamo sana musung opinion norok sadi ga phai Rwchap mani no sung khanalai na halayana